Ассаламу гӀалайкум. Гьабула дир гьаб кагъат ахиралда щвезегӀан цӀалеян. Цебе заманаялъ эбел-эмен рукӀунаан жидер лъималаз гьекъолеб жо гьекъолеб бугилан, сигарет бухӀулеб бугилан. Гьанже лъимал диналде руссинарал эбел-эмен данде рахъунел руго. Мисалалъе, васас абула жиндие шаргӀалда рекъараб бертин гьабеян, мавлидги ахӀун. Эбел-эмен лъугьуна бертин гьабизе, мавлидги ахӀун гьабеян. Эбел-эмен лъугьуна бертин гьабизе кколилан. Эбел-эмен рохулел руго жидерго лъималазе дуниявияб хӀалтӀи, цинги щванани, хӀарамаб бугониги боцӀи щвананиха. ЧӀухӀараб машина щванани, спортсмен вахъанани, амма диналда тӀад чӀун хьвадизе байбихьани, гьелъул миллатцин гьабулеб гьечӀо, гьелдасан рохулелги гьечӀо. Лъималаца шаргӀалда рекъон гьадин бугилан цо жо бицине лъугьиндал, тӀад релъанхъула цо-цоял гьанже аз зодор кверал хъвазехъин ругилан. Гьединаб ситуациялда цинги лъималаца щиб гьабизе кколеб? Баркалла, Аллагь разилъаги. ХӀакъикъаталда, гьаб кутакалда гьаб заманалда жани машгьурлъараб, битӀараб, цинги проблема бин абизе бегьулеб, нилъер чагӀазул, гьал эбелин гьаб, цинги диналъул вацас гьабал бицараб жо буго. Эбел-инсуда бугеб кӀудияб гӀайиб. Нилъер эбел-инсуе, эбел-эмен абунигиха, цо-цо гӀадамазе, нилъер гӀадамазе къваригӀун буго гьаб шаргӀги исламги цо определённый къадаралда букӀине. 100 проценталъ гуребха, 20 проценталъ букӀун тӀубазеха. 20 проценталъ эхедего бахине жубараб заманалда гьанже гьаз гьадин гьабизе лъугьанила, гьанже гьал, гьанже гьал абун, жал батӀиял, цо гъолцинги диниялъ дин гьабулел чагӀи батӀиял чиниги гагадула цо-цо гӀадамал. Гьеб жо хӀакъикъаталда кутакалда опасный. Кутакалда квешаб бакӀалда гьеб жо абулев чи ккезавулев жо ккола, диналъул вацал. Жиндир васасе цинги исламалда рекъон хьвадизе данде ккунгутӀи, гьеб жо чи капурлъизе бегьулеб жо, нуж хӀисаб гьеб жо, гьеб жо ккола, чи куфруялда чи рехизе цинги рес бугеб жо ккола гьеб жо. Гьеб магӀна ккола, гьедигӀанго цӀакъ гьабизе кколарин гьеб исламилан абураб пикру ккола, жо ккола гьеб. ГьедигӀан цӀакъ гьабизе кколарин абураб жо абурав чи, чи капурлъизе рес бугеб жо буго хӀакъикъаталда. Щай гуронани, нилъер исламалда рекъон хьвади гуронани, жогӀаги гьечӀелъул нилъер тӀадкъараб жо. ХутӀаращинал воспитанный спортсменал рахъинги, машинабиги, рукъзалги гьел руго дунявияб жо. Чи, бусурман чи, цинги лъимер, эбел-инсуе лъимер, шаргӀалда рекъолеблъун хьвадулевлъун лъугьиналде бахараб кӀудияб даража гъозие гьечӀо. Саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам аварагас абулеб буго, цо чиясда Къуръанги лъан, ай, дин лъан, шаргӀ лъан, лъаравлъун вугев чиясда цогидав чиясе кьураб бечелъи бугонаниги, цинги бажари бугонаниги, щиб жо бугониги, гьагъаб динги шаргӀги лъай жиндие кьурав чиясда, цоги чиясе кьураб щиб жо бугониги жо берцин бихьана дила. Аллагьас жиндие кьураб кӀудияб нигӀмат хӀакъир гьарурав чи кколила гьев чи абун. Ай, гъолъ магӀна ккола, цогидал нилъее кьолеб лъунго жо, сахлъиги, гӀагарлъи, гӀемерлъиги, черхалда жан букӀинги, гӀарац букӀинги, кинаб бокьаралъ жо, дин лъай тун нахъе жо, гьеб жо, жо гуреб жо бугин абураб магӀна ккола хӀадисалъ саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам аварагас абулеб. Гъоб дин лъай кьурав чиясда цогидаб жо берцин бихьугейила. Щай гурин бищун берцин бихьизе рекъараб жо Аллагьас гъосие кьун бугелъулилан. Гьединлъидал дин кквей, диналда рекъон хьвади цо чиясе Аллагьас гьесие кьураб заманалда, нилъедаго кьечӀониги, нилъер лъималазе гъоб кьураб заманалда, рохизе рехун, шукруги гьабун, цинги разиго рукӀин ккола эбел-инсуца хӀакъикъаталда бертин гьабичӀого тилалин лъугьин. Гьеб жо буго, как-кӀалги кколев чияс гьедин лъугьиналда щибда цӀар лъолебин абун, цинги букӀуна дунха гӀемерал суал рачӀуна, какги балев, цинги кӀалги кколев чи вукӀуна, амма цо шаргӀалда цо масъалада щвараб мехалъ хъигъан чӀола гьав чи. Гьедин данде кколарила гьеб жо, цинги гьадин мусахъ букӀин кколел абун, явна Аллагьасул нухалде данде вахъарав чи гьанив гаргадизе лъугьуна. Гьеб жо щиб жо дайин абун гӀемер ургъулаан дун. МухӀаммад СагӀид Рамадан БутӀи абун кӀудияв имамас, гӀалимас хъвалеб буго, гьеб жо бугилан чиясда жаниб мунафикълъиялъул гӀаламат. Эй, нифакъ гьеб жо ккола, букӀине кколеб хӀалда Аллагьасда божингутӀиялъул гӀаламат. Гьелъие мисалал гӀемерал ратула тарихалда жаниги, саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва саллам, аварагас аскӀов вукӀана ГӀабдуллагь бин Убай абун чи, ансариязул чи, цинги Мадиналда вугев гӀарабиявха. Дос, гӀалайгьиссалам, аварагасда исламги загьир гьабуна, шагьадатги битӀана, аварагасда цадахъги чӀана дов. Цинги кутакалда бусурман чи тӀадивачасде кколаан дов. Амма цинги авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагул цадахъ къватӀив вахъуна, щиб бугони цо дагьабниги проблема ккарабго данде вахъуна. Проблема ккарабго данде вахъуна. Проблема ккарабго цинги цо щиб жо ккарабго гъос мешать гьабун, нахъаса квалквал гьабун, нахъаса гаргадун. Цинги, гӀалайгьиссалам, аварагас рокъоса къочӀ мешать гьабун. Гьеб мехалъ ТӀадегӀан Аллагьас Къуръан абун: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار». ХӀакълъунго мунафикъзаби, кӀалди иман бугел, рекӀеда гьечӀеб. РекӀеда гьечӀеб магӀна щиб кколеб? Ос цинги как ба машгидалда хьвадулев вуго, цоги цо дагьаб садакъа кьезе кколеб, цадахъ амма закат кьезе кколеб, данде вахъун вуго. Гъазаватал вахъин кколеб данде вахъун вуго. РекӀелгьечӀоси къабул гьабунчӀос ислам. Гьелцинги إن المنافقين, хӀакълъунго мунафикъзаби, في الدرك الأسفل من النار, жужахӀалъул бищун гъоркье тӀинда рукӀунел гӀадамал руго гьел. يخادعون الله والرسول وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. Аллагьги аварагги гуккизе лъугьун ругила гьел. وما يخدعون إلا أنفسهم, эз гуккулел чагӀи хӀакъикъаталда жалго ругила жидер лъачӀогун абулеб Аллагьас. Гьедин ццин бахъун кӀалъана Аллагьас гьеб жо хӀалел гӀадамалгун. Щиб гьавун? Какги балеб гъос, цинги исламалда цада сахи вукӀина гъов, цинги цо балда щвараб мехалъ чвахъан данде вахъина гъов. Жинде данде ккечӀебщинахъе данде кӀалъалев гъов. Гьанже гьал гьадин лъугьун вугин, гьанже дудин лъугьун вугин абун гагрулев гъов. Гьединго дов ГӀабдулла бин Убайица бачараб мисалалъа ккола, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, авараг Маккалас вачӀарав чи вугелъулха. Маккалас вачӀарав чи, аварагги, асхӀабзабиги, цинги дов Къурайшиял Маккалалъул гӀадамал рулъул, гьав Мадиналъул чиха. Гьанже Мадиналда ругел жугьутӀазулги, Мадиналъул ругел чагӀазда, цинги аварагасда иман лъечӀел чагӀазе, авараг хъачӀ кӀалъараб заманалда цо пуланаб сапаралда гъозухъ ккана ва ГӀабдулла бин Убайиц абулеб буго, Мадиналде тӀаруссун щварагутӀила гьал тӀаде, гьал ракьизе вугила гьазаялъ нахъе. Гьал аварагзаби къваригӀинчӀин нилъер абун кӀалъалев вуго нахъаса ГӀабдулла. Цинги Аллагьас гьес абураб рагӀаби Къуръаналда бицунги буго, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لئن رجعنا إلى المدينة ليخرجن الأعز منها الأذل. Гьедин абун бугила гьес, нилъ Мадиналде тӀаруссани, сапаралда абураб рагӀаби босулаха. Рокъор Мадиналде щваралго, ракьизе ругила гьал чагӀазда абун. Гьедин абулеб бугила, жо цояца абулеб Аллагьас, мунафикъзабаца абулеб бугила, нилъ Мадиналде нахъруссараго, тӀадегӀанаца, ай, местный, гъоркье рукӀарал гӀадамаца, гӀодорегӀанав, гьал тӀаде хъулхъаламин абун гьедин абулеб буго гъос нахъасан, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагасда, нахъе ккезаризе ругила гьалил абун. Гьагъадинал жал рицуна гъос нахъасан данде вахъана хӀасилу калам. Цинги гьезул хӀакъалъулъ аятал гӀемерал руго, цинги как балеб хвараб заманалда бусурманчилъун тӀаде валан бусурманчилъида гъовгев, цинги гӀалайгьиссалам аварагасде Аллагьас нагьи гьабуна Къуръаналда, гьукъана Аллагьас: «ولا تصل على أحد مات منهم أبدا». Гьезул хварав цониги чиясде дуца как багейин абуна гӀалайгьиссалам аварагасда Аллагьас. Цинги кида как дуца баге. Гьелъ цинги гьеб нифакъ, цинги диналъул вацалги яцал, нилъеда лъачӀого жаниб бачӀунеб жо буго. ХӀузайфат бин Яман абун асхӀаб вукӀана, радияллагьу гӀангьу, гьесие Аллагьас кьун букӀана гьеб чияс рекӀелъ бугеб нифакъ лъалан гьесда. Гьесда цевеги чӀун ГӀумар асхӀабас гьесда гьикъулеб буго: «Я ХӀузайфа, бугищ жинда жаниб нифакъин?» абун. ГӀумар асхӀабас, радияллагьу гӀангьу, гьикъулеб буго, жинда жаниб нифакъ бугищин абун. Гьеб мехалда ХӀузайфат бин Яман гӀодулев вуго, гьасулгицин цинги гъотӀолъи хӀинкъиги, нифакъалъулъи хӀинкъиги, ГӀумарил цинги намусалда хадуб бугеб халкъги бихьун, дов ХӀузайфат гӀодулев вуго. Дов ХӀузайфат гӀодулеб заманалда ГӀумарида кколеб буго, жинда жаниб нифакъги бихьун гӀодулев чи абун. Гьеб мехалда дагьа ГӀумарги гӀодулев вуго. ХӀисабе, диналъул вацалги яцал, кигӀан цӀакъ хӀинкъарал асхӀабзаби гьеб нифакъалдасан. Гьеле гьеб кӀалде иман бугеб, рекӀеде иман гьечӀеб жоялдасан. Гьелъие мисалан нилъеда гӀемер дандчӀвалев акъвала жанир, гьеб нифакъалъул жо бугин гьеб жоян абулеб буго МухӀаммад СагӀид Рамадан БутӀияс. Цинги гьеле лъималаз ислам босун, чанги бертин гьаб, цинги исламалда рукӀуна гъол, как аллъи бичина гъоз, устарзабазул бичина гъоз, чӀумал сорила гъоз, бертадухъа баккармар, нет, йохъ, гьалаб кванай къиган бертин гьабичӀо чӀиларин лъугьина гъол. Цинги цоги чанги гьаб исламалда рукӀина гъол цо заманалъан, пулана жиндир хур, аб дуца ва дур руша, аб хур машгьиялъ букӀун гури, мадрасалъ букӀун гури, аб неветхун нахъе кьеларин чӀела гъов. Гьагъадинащина жалха. Цинги цоги-цогидал жал гьагъаб жо бугила нифакъалъул гӀаламатин аб. Щай гъоб? Щай гурони шаргӀалъул хӀукму жинда тӀаде бачӀараб, жинда дандчӀвараб заманалъ, жинди рекӀее гӀолареб жо шаргӀалъ жинда абураб заман. ШаргӀалъ абураб жо щиб жо кколеб? Аллагьас абураб жо ккола. Жинди рекӀее гӀолареб жо Аллагьас абураб заманалда Аллагьасда данде вахъунев вукӀун гъов чи. Гьелъ гьариб буго, цинги гьел гӀолохъабаца ислам цинги цӀикӀкӀун къабул гьабунагӀан, хӀакъикъияб цинги битӀараб нухиз къабул гьабунагӀан, гьезул баракатги цӀикӀкӀуна, гьезул ризкъги цӀикӀкӀуна, эбел-инсуеги баракат бахуна, цинги цӀодор кӀалъазе кколеб буго гьеб исламалъул чагӀаздаги, исламалъул жоялдаги нилъеца рагӀи абизе бегьуларо, диналъул вацал. Щай-щайгун нилъги гьедин рукӀин рекъарулъ, нилъеда кӀолареб жо цогидазда кӀвараб заманалда, васан рохун рукӀичӀогун, цинги гъоза тӀасан гьел рагӀаби бицин, гьеб жо, цинги абуру гӀоларелъул гъоб рагӀи, гьелъул жаваб кьезе ккола. Саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам аварагас гьикъулев цо асхӀабас: «Нилъеца бицараб рагӀиялъулгищ жаваб кьезе кколеб, гьелъулгищ хӀисаб-суал бугони, гьелъухъищ гӀазаб гьабулебил?» абун. Саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам аварагас абулеб буго: «ГӀадамал кӀалагъоркье, жужахӀалда жаниб бетӀер цере, мегӀер цеве гьавун кӀалагъоркье речӀчӀизабулеб жо, мацӀалъ гьабураб мунагь гурищ рукӀунел», абун. Гьеб мунагьалдасан жо ккола гьеб, талихӀ кьеги гьеб жоялда цӀодор лъабе, цинги рахъунги шаргӀалъул хӀукмуялда данде. ШаргӀалъул цо чияс бицараб, цо цӀалараб батаниги цо чияс абураб, гъов чиясда разилъичӀо вукӀин бегьула, амма якъинлъун хадуб, шаргӀалда данде кколарелъи лъан хадуб. Кваналеб жоги, гьекъезе жоги жаниб букӀунеб, гӀадамалги бихьинал чагӀи журараб, гӀемераб мункараб жо бугеб жо, мисалалъе, бертин шаргӀалда данде кколарелъи лъалеб жо буго элементарно. Гьединаб жо кколелъул рахъ ккун, цебе гьедин букӀанин, гьанже гьечӀин абун гъодинал тохал рагӀаби рицин лъицин кколаро. Цинги хъалиян теги, гьекъолеб жо теги лъикӀаб жо букӀин лъалеб жо буго. Гьеб лъикӀаб жо руссарал гӀолохъабаз нахъасан рагӀаби рехи, Гьев чи мунафикълъиялда кколеб жо букӀуна, диналъул вацал. Гьес абулеб, гьеб ислам рекӀее гӀунгутӀиялъ бицунеб хабар ккола гьеб. Нилъер жеги, нилъер лъан букӀине, ислам 100 проценталъ гьечӀо. Бусурманчиясул ккола 100 проценталъ исламалда рекъон хваризе. Мечта букӀине ккола гьединаб. Цинги хьул букӀине ккола, гьесул кӀвар букӀине ккола. Щай кин букӀунеб 100 процент хьвадулеб? 100 процент исламалъул букӀуна, гьаб гьабулебщинаб жо кинаниги нилъеца бахъунебщинаб гали исламалда рекъон нилъеца бахъулеб мехалъ. Ккара дагӀба судги исламалда рекъон бугеб мехалъ, законги исламалда рекъон бугеб мехалъ, шаргӀги исламалда, кинабниги шаргӀалда рекъон ккей гьеб жо ккола исламалда, цинги 100 процент исламалда рекъон хьвадулеб общество. Гьединалъун жакъа нилъер общество гьечӀо. Гьединалъун букӀине бокьизе ккола нилъее. Нилъее гьединалъун букӀине кин бокьулеб бугеб? Гьанже жакъа бугеб гӀаги цӀикӀкӀун бихьулеб нилъер цо-цо чагӀазда. Бегьуларо, диналъул вацал. Бусурманчиясул хьул букӀине ккола, гьесул ракӀалда букӀине ккола жив, цинги вугеб хӀукуматги, жив вугеб ватӀанги тӀубан исламияб букӀин. Гьеб жо нилъер лъазе ккола, гьедин бокьичӀунани гьеб жо, гьелде хьул гьечӀони, гьадинги гӀун бугин. Цинги гьаб гьицӀи кӀун абурав чи, гьев чи мунафикъ ккола, гьеб жо нифакъалъул гӀаламатги ккола, цӀодорлъи гьабе, диналъул вацал.